وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "وذكر، fer rapel, فإن الذكرى تنفع المؤمنين", parski rapel li profit bann ki ena iman. E apre boukou ezitasion, mo pe pran le risk pou koz enn size tre sansib. Apre boukou ezitasion e boukou, vedir, deba ki finn ena ant mwa ek mo fami, pou mo vinn koz enn koze extrememan sansib. Mo fami, savedir laplipar dimoun ki konsey mwa, se bann madam. Bann madam konsey mwa. E kan mo pe koz sa, li pou inportan par laswit sa bann parol ki mo pe dir la. E donk, nou a la resers de laverite. Nou a la resers de la bonn desizion. Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wi, parfwa, li finn rezet so lopinion, li finn pran lopinion so madam, radiyallahu anhunna ajma'in. Alor donk, apre boukou de ezitasion, give and take, koze nou pe koze mem, lerla nou ariv a la konklizion, wi, bismillah, koze. Parski se enn devwar sa, pou ki nou rapel dimoun ver le drwa semin. Se enn devwar pou nou ordonn lebien, pou nou anpes lemal, pou nou met dimoun an gard kont Shaytan, pou nou met dimoun an gard kont deviasion. Sinon, frer an Islam e ser an Islam, parmi bann kiksoz ki ti kapav anpes mwa vinn koz sa ki mo pou koze, inshallah, se par rapor a mo comfort zone. Ki mo ena a gagne dan sa ki mo pou koze la? Mo ena kiksoz a gagne, oubien pli boukou kiksoz riskan a perd? Boukou dimoun, ke se swa bann frer oubien bann ser, dan ninport ki domenn lavi, e an partikilie konsernan larelizion, boukou zot prefer comfort zone. Zot pa pou koze. Parski dan koze, ou kapav perdi larzan, ou perdi sertenn privilez, ou perdi sertenn fasilite, ou perdi sertenn sipor. Me laverite, li sakre. Nou pa kapav ditou res trankil. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi, li dir avek so zelev, "إذا سكت أنت", si twa to gard silans, "وسكت أنا", e mwa mo gard silans, "فمتى يعرف الحق من الباطل؟" Alor donk, si mo gard silans, to gard silans, me kan dimoun pou kapav fer diferans ant laverite ek foste? Nou pa kapav tou dimoun res trankil. Bizin ena dimoun pran le risk pou koze, mem ki konsekans. Me nou kone, nou, se ke sa traze la, se traze de bann profet, bizin koze. Alor, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa enn privilez. E mo pa linik fami ki gagn sa privilez. Ki mo bann fami, mo bann madam, mo bann zanfan konsey mwa. Parski, personelman, tou sa ki mo pe koze la, se pa pou vant momem, parski sa koze la, li pou inportan par laswit, ankor enn fwa. Parski mo finn, avek led Allah, amenn mo fami enn nivo kot zot kapav ramenn mwa alord. Mo'nn amenn zot enn nivo intelektiel, ke se swa kote Islam, ke se swa kote akademik, ki dan mo lakaz, ena bann masters dan ledikasion akademik, ena bann gradie sharia dan mo lakaz, ena trwa hafiza Quran dan mo lakaz, sof ki nou fer dwa ki Allah gid mo garson ki ena sertenn bann ti febles zenes, parey kouma papa la ti ete. Inshallah, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ramenn li isi lor sa semin, parski lalit li bien difisil. Kouma nou dir, ena boukou bann fami kapav pli meyer ki mo fami. Parmi bann doat, nou kone la, bann fami ki osi nob oubien pli nob, ki zot zanfan kapav inn reisi plis. Me kifer nou pe dir sa? Parski li sokan. Li sokan sa ki pe arive, sa ki pe deroule lor Facebook la, yer avan yer. Koumsi nou pa ase ena problem avek sa dounia. Koumsi nou pa ase ena problem avek Shaitan. Nou pa ase dan difikilte. Lakominote finansierman, li pe degringole. Ekonomikman, li pe degringole. Kan nou konpar nou avek 30 a 40 an de sela, kot lekonomi ti dan lame mousalman, nou'nn perdi lafors ekonomik. Nou pa ase dan problem kot intelektielman, hawkers. Ti ariv enn moman kot pa ti ena swa, tou dimoun ti galoup ver marsan anbilan, me malerezman laplipar o detriman de lintelektiel. Nou pe trouv nou avek enn kominote kot la, bann dimoun intelektielman for mwins. Nou finn trouv nou avek enn sitiasion azordi kot larelev politik, pena relev. Dan, vedir, ziridik, dan lakour, pena relev. Lontan bann kolos, kan pe rant dan lakour, so nom Muhammad, so nom Abdullah, so nom fer dimoun tranble, mousalman, na pena relev. Ekonomikman, politikman, dan tou, nou trouv nou, vedir, a la trenn. Koumsi sa pa ase sa. Pa ase sa problem la. Koumsi pa ase ki nou pe manz nou ant noumem lor nou Islam. Sa osi pa ase. Sakenn pe manz so kamarad. A tel pwin ki, si mo anvi salir twa, si mo bizin fer enn kalite aritmetik pou fer alafin to egal. Mo ekout enn frer, san ki nou pe al rant dan konfrontasion. Parfwa ou kalkile, wi, si enn dimoun fer erer, pe inport, mo frer, mwa, ou ninport kisannla nou fer erer, nou bizin dir nou fer erer. Me kan mo anvi salir li, si mo bizin pas enn kalite aritmetik, be sa liv la, to'nn dir sa liv la bon, si to'nn dir sa liv la bon, be enn dimoun ki'nn ekrir sa liv la, dan sa liv la, ena enn bida, savedir to'nn aksepte sa dimoun la kom to sheikh, savedir li enn bidati, savedir to osi enn bidati. Nou pa ase, inn ariv enn sitiasion kot la, nou pe manz noumem, nou pe konsom noumem. E Lislam pena nanye a fer avek sa kalite la. Wi, Lislam dir ordonn lebien, anpes lemal. Kot ena kler, kot ou pena anbigite, enn dimoun inn fer erer, inn fer erer. Imam oubien ninport kisannla, kan ou fer erer, ou fer erer. Me kan ena de movez fwa pou vini, pou vinn salir li, pou vinn bril li, mem si bizin fer tout sort kalite koustik ki dimoun pa pe konpran, letan gete, deryer ena foste tou. Nou pa ase dan enn sitiasion parey, politikman, sosialman, ekonomikman, reliziezman. Nou'nn vinn enn pep ki so nom oummat. Nou nepli enn oummat, nou. Nou'nn kase bout bout. Pou ki pa ase, nou al rod enn lot lager. Kisannla ti exis dan listwar, pa finn exis sa ki pe ariv nou la. Zordi, koumsi lakominote feminin pe lager avek kominote maskilin. Madam pe lager ar zom, zom pe lager ar madam. De ran. Kouma dir, de larme. De larme. Larme madam e larme zom pe lager lor Facebook. Me frer an Islam, nou pa pe realize Facebook se ki ete sa piblik. Nou pa realize se enn domenn piblik. Nou pa realize ki ena regar, ena bann obzervater silansie pe gete, ki pe koze, ki pe dir, kouma pe reazir, ki menas, ki kalite pese pe met deor. X so pese, Y so pese. Larogans pe avegle dimoun. Lorgey pe avegle dimoun. Vanzans, dimoun, vedir, nepli ena rezonnman, vanzans pe koze. Larogans ki pe koze. Laveglet ki pe koze, pe koz a laveglet. Kominalis pe koze. Alor donk, koumsi oummat la pa ti deza dan problem, azout enn lot problem lor la. Frer an Islam, konbien fwa nou pe koz sa? Se ke nou, oumem, mwa, nou tou kone, nou bann madam kone, nou bann misie kone. Si enn misie pa vinn sipor pou so madam, lerla mem enn lakaz, li pa roul bien. Si enn madam pa vinn sipor pou so misie, lerla mem lakaz la kas bout-bout. Zordi, sa se konsekans de nou selil familial. Si nou trouv nou inn ariv enn nivo parey, kot la ena enn rebelion de part et d'autre. Nou pa dir madam ki rebel la oubien zom ki rebel. Larebelion la, inn epi inn perdi, out of control, an deor kontrol. Enn rebelion a linteryer de la kominote. Parski ena de group, zom, fam, e ena bann ki flote par isi, par isi, kouma dir sevret. Kifer ariv sa, frer an Islam? Kan nou pa'nn konpran linportans lafami. Me mwa, mo konsey zot, kisannla konsey mwa? Bizin dimoun konsey mwa. Bizin dimoun rapel mwa lord. Me sirtou fam, e sirtou bann tifi dan lakaz, sirtou bann ser, pa pou pran telefonn, lev telefonn, mo dir, "Mo frer, to'nn fer erer dan koze. To napa gagn drwa koz koumsa." Si enn madam, li kalkil, non, si mo pou koz ar li, mo pou perdi tou lavantaz, tou liberte ki li pe donn mwa, li pou aret donn mwa, plito mo res trankil. Si nou rod nou comfort zone, la mem pou ena enn dezintegrasion de nou selil familial e par laswit dezintegrasion de la kominote, parski kominote la ki deza, se, an realite, se enn regroupman de bann selil familial mousalman. Si misie la osi parey, li gard silans kom enn las, sa ki so madam pe fer, sa ki so tifi pe fer, sa ki so ser pe fer, parski so lintere an ze, li pa pou gagn fer so sinema an deor li, si li ramenn so madam a lord. Li pa pou gagn lavantaz ki li pe gagne. Oubien fouti enn somer, li pou bizin al travay, la, madam la pe nouri li. Li prefer res trankil. Si nou ena sa kalite mantalite la, mo frer, si nou ena sa kalite mantalite la, mo ser, be to ou tar, ou pe trouv enn selil familial nepli ena dan la mazorite bann lakaz. Non de dir enn koup, me vre selil familial kan ena sa relasion soude. Enn madam, li lor ledo so misie. Enn misie, li lor ledo so madam. Desizion pran an komin, parey kouma dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Lerla nou pou sorti dan sa demagozi, dan sa katastrof ki nou finn trouv nou depi enn sertin tan, kot la, sa gout delo ki finn fer lavaz deborde. Laont! Laont! Sa ki pe arive lor Facebook dan lakominote mousalman. Lager, mank respe, parol obsenn, menas, larogans. Me eski vreman, petet par mank de konesans, Islam pa blame li. Boukou bann ser pe les zot andoktrine par enn nosion, me bann ser pe persekite dan Moris. Vre sa? Tou ser pe persekite la, tou ser so lezo pe kase lakaz la. Vreman, ou pe kas lezo ou madam dan lakaz, tou dimoun koumsa la? Eski vreman tou bann madam pe mor san manze dan so lakaz? Eski dan tou lakaz dimoun la, la nou vinn zouma bann zom, eski tou madam ble ar kout pwin, kout pie dan lakaz? Eski li vre? Bann ser, nou bizin get bien. Wi, eski ena bann zom ki violan dan sa nivo la? Wi, ena. Eski ena bann lakaz ki ena abi, bann zom pe abiz lor bann madam? Wi. Eski ena bann lakaz kot bann zom pe kokin drwa bann madam? Wi. Eski ena lakaz kot bann madam pe abiz lor bann zom? Wi. Eski ena bann lakaz kot bann madam pe kokin drwa bann zom? Wi. Me eski pou set rezon, kan ena enn ka, kan ena 10 ka, kan ena 20 ka, savedir la mo kre enn sikoz de part et d'autre, pou ki nou trouv nou avek de larme pe konfronte larme madam, larme zom? Parski ladan pe kriye osekour, tou madam pe mor dan lakaz, pe vinn ble ar bate. Lot la pe kriye osekour, madam pe met kanson semiz, pe vinn zom dan lakaz. Fodre pa nou al fer sa malonette intelektiel pou nou al kre enn sikoz pou fer krwar ke lakominote lakominote, kan bann Indou pe ekout nou lor Facebook, kan bann kretien pe ekout sa bann demagozi la lor Facebook, zot gagn linpresion tou zom pe fer zot madam vinn ble dan lakaz. Tou zom pe kas lame zot madam dan lakaz. Tou zom pe fer bann madam mor defin dan lakaz, oubien vis versa. Fodre pa nou fer malonet dan sa nivo la. Kisannla zordi nou fek ne? Nou pa ti exis il y a quelques lane de sela. Me Lislam preske 200 bann ane dan Moris. Madam inn kontign viv. Zom inn kontign viv. Tifi inn pran nesans. Garson inn pran nesans, lakominote inn kontign progrese. Finn ena bann madam ki finn atenn enn matirite. Akoz sa mo'nn dir sa, ena madam ki finn vinn dan lakaz imam, intelektiel. Savedir ki vedir? Fodre pa zeneralize. Fodre pa servi bann ka izole pou tir lintere personel de part et d'autre. Nou pa pe koz selman pou X oubien pou Y, oubien group X oubien group Y. Fodre pa nou pran bann ka izole pou mo zistifie, vedir expoz mo fristrasion petet dan mo lakaz. Sikolozi. Wi, sitan ladan ou konpran sikolozi. Enn ka koumsa, mo dir ou, ki li reflete kan ou trouv bann madam pe, vedir pe koz kiksoz ki parfwa li pa zeneralize, me selman pe koz dan enn fason zeneral, oubien bann zom pe pran bann pozision par rapor a enn madam, enn brebi galez, finalman pou zeneraliz tou madam koumsa. Parfwa arive sa bann zom ki pe fer bann derapaz, sa bann madam ki pe derape, petet zot ena bann problem personel. Petet misie la pa viv bien ar li, pa donn li so drwa. Petet li pa gagn lafeksion. Petet li pa gagn lafeksion santimantal, emosionel, li pa gagn lamour. Kapav li degaz so fristrasion dan sa fason. Petet zom la osi parey. Parey kouma dan lekol islamik, ti ena enn madam, enn profeser angle. Li montre so zanfan Form 5 HSC pou aret obeir so misie. Kan nou fer, vedir resers, se zis enn reflex pou li degaz so fristrasion, li gagn bate lakaz. Kan to gagn bate lakaz, to pa vinn detrir zanfan mousalman. Kan to ena enn problem personel, rod sekour, me pa pran sa kom enn paravan pou to larg to bann kiksoz ki pa korek, to bann laenn, to bann fristrasion dan leker bann zenn zanfan ki zot pa ankor koumans fond enn fami. Nou fodre pa nou fer sa. Kisannla inn dir ki dan Lislam, madam pena drwa? Kisannla inn dir sa? Ki zom kapav vini pou vinn dir ki madam pena drwa, pena so plas dan lakominote? Ki sa madam kapav vinn koz manti lor Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena mufti bann madam. Aisha radiyallahu anha ti enn mufti. Aisha radiyallahu anha finn vinn komandan lager pandan bann fitna ki ti arive dan lepok Ali bin Abi Talib. Li ti enn komandan de ger. Li ti enn referans dan boukou bann size din. Kot nou tir sa ki bann zom dan Lislam pe priv nou, alor nou bizin adopte enn pozision defansiv, nou bizin defann nou drwa antan ki madam, lot la la par reaksion, li bizin defann so drwa antan ki zom. Sa finn invante par Yahoud. Allah finn donn madam so drwa. Allah finn donn zom so drwa. Me sakenn so drwa defini par le Kreater. Allah finn defini drwa de bann madam antan ki enn mama, antan ki enn epouz, antan ki enn zenn fi dan lakaz, antan ki enn zenn fi fini marye. Allah inn osi donn drwa bann zom antan ki sef de lafami, antan ki enn papa, antan ki enn frer, antan ki enn manb de lakominote, sakenn ena so drwa. Sakenn bizin respekte so drwa. وليغيرن خلق الله. Me kan ariv sa ki'nn ariv bann kretien ki zordi napa ena kristianite, ena zis non. Kan nou al destabiliz Allah so lalwa. Kan mo fer zom vinn fam, e fam vinn zom, nou deregle sistem ki Allah finn met lor later. Kan madam rod vinn zom, e kan zom rod ranplas madam, nou destabiliz enn sistem, nou destabiliz enn relizion, nou destabiliz enn kominote. Pena okenn plas, zame finn ena dan lakominote ki imam inn vini, inn dir, bizin kokin drwa madam. Pe inport so bor, li kapav Sunnat Jamaat, li kapav Tabligh Jamaat, li kapav ninport ki Jamaat. Eski finn ena dan listwar Jumha oubien dan enn kozri kot enn zom ki ena din, ki ena ledikasion, dir non, bizin priv madam so drwa? Zame finn ena sa. Me, wi, fodre pa madam vinn zom. Sannla non. Parski Allah napa dakor. Allah finn donn sakenn so responsabilite, sakenn so drwa, sakenn so limit ki nou bizin pa gagn drwa traverse. Me kan, par fristrasion ki mo misie pa pe donn mwa lafeksion, oubien ninport ki problem zom la ena, madam la ena, mo servi sa bann problem personel pou mo vinn enn rebel e pou mo insit larebelion dan lakominote, li inzis. Li inzis pou lamas. Enn group sink dimoun, enn group 10 dimoun pe lager lor Facebook. Enn group sink dimoun, 10 dimoun pe lager lor Facebook ki pa reprezant lakominote. Lakominote ena apepre 350 000 individi. Fodre pa sa bann group pi lor Facebook, zot salir limaz, nou limaz. Nou napa gagn drwa toler enn group, pe inport ki sa group, li kapav feminin, li kapav feminis, li kapav zom, ninport ki li ete. Nou napa gagn drwa permet bann dimoun koz o non de Lislam, koz o non de lakominote, oubien inplik lakominote devan regar gouvernman, devan regar bann lezot kominote, salir limaz par parol ireflesi, aksion ireflesi de sertin bann dimoun iresponsab. Sa li napa akseptab. Lakominote, akoz sa, ankor enn fwa pe dir, pa bizin vinn ansam fer enn jamaat, me bann dirizan de lakominote, sirtou bann imam, bizin kapav pran bann desizion pou nou sirmont nou diverzans dan bann moman parey, pou vinn lor enn sel longer donn, pou aret sa demagozi ki pe arive lor Facebook. Bann imam, bann dirizan, e osi bann madam ki involv pou le bien-être de lakominote, bann madam ki responsab, bann madam ki gide par Allah, so din, par lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn ler pou mont o kreno, pou vinn delavan, pou anpes sa bann dimoun la, bann dimoun ki pe fer fitna dan lakominote mousalmann. E enn de bann ser, ekoute bann ser, servi lespri bann ser, ekout mwa bien. Pa ekout mwa, ekout sa parol. Si li bon, reazir avan tro tar. Avan to lakaz kase, mo ser. Avan to vinn vev. Avan to zanfan vinn orfelin. Ekout bien. Enn case, enn lexanp. Ki pou ariv twa la? La, dan sa lager ki finn arive lor Facebook. Enn madam, Allah inn ouver so lizie. Enn madam, Allah inn ouver so lizie. Kan li finn trouve tou sa moman la, li ti dan erer, li pran pozision, non, mo arete ar zot aster. Mo arete ar zot. Kalkil bien sa ki mo pou dir la, ser. Kan li finn trouv laverite, eski bann la dir, Alhamdulillah, ki Allah inn gid twa ver le drwa semin? Eski so bann koleg ki ti ansam ar li, ki ti pe rekonfort li, ki ti pe pran li lame lame, ki ti pe donn li sipozeman bon konsey, ki ti pe donn li sipor, ki zot inn fer kan li finn trouv laverite? Ekoute bien, mo ser. Zot inn pran so pase, parski li ti pe rod enn reflex sa, mo dan difikilte. Mo bizin gagn enn sekour. Mo bizin santi mwa, vedir, an sekirite. Mo'nn zet mo lekor parmi bann ser, parmi bann frer. Frer osi fer parey. Li zet so lekor dan lekote jamaat frer, parski kifer li santi li vilnerab. Ser la zet so lekor par isi, li santi li vilnerab. Ki to problem, mo ser? Ki to problem, mo frer? Ser la dir, mo misie tronp mwa, mo misie koumsa, mo misie azir mal ar mwa, mo misie britaliz mwa, mo misie fer bann sevis sexiel avek mwa, mo misie fer mwa fer haram, mo misie fer sa, mo misie fer sa. Zom la osi, li ramas tou sa ki li anvi avek tou bann konseye ki pena sertifika. Me kan madam la, aster kan li fini vomi, vedir, li zet so misie bout an bout, kisannla parfe lor later? Kisannla anz lor later? Kisannla ena daraja Khadija radiyallahu anha lor later? Personn. Kisannla Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor later? Personn. Wa khuliqal insanu da'ifan, nou tou, Allah finn kre nou feb, nou ena nou defo. Me selman kan misie, madam la par sers sekour, li finn expoz tou le detay dan lavi prive de so misie. Pou ki par laswit, kan linn ouver so lizie, ki so bann ser konseye inn fer ar li yer. Ekoute, pou vinn to tour apre la. Amwin ki to ekout Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Bann la inn met lalis ki linn dir konsernan so misie. Inn met li piblik, so misie kisannla. Ki to koze to'nn fer, to pa ti dir sa pou to misie? To pa ti koz sa pou to misie? To pa ti fer sa, to pa ti dir to misie koumsa? Kan ariv sa, ser? Kan ariv sa, mo frer? Kan to rat ladres. Parski tomem to kone pa koumsa ki fer. Kan to ledan fer mal, to pa vinn get imam, imam ki pou fer ek to ledan li? Imam pa dantis li. To al get enn dantis. Enn madam, wi, li bizin so bann ser pou siport li. Bann ser ena zot rol aktif dan lakominote. Konbien bann zinekolog, bann madam ki pe ed lakominote? Allah rekonpans sa bann madam. Konbien avokat madam ki pe lager pou lakominote? Allah rekonpans zot. Konbien ansegnant ki pe travay pou lakominote, ena fi sabilillah? Allah rekonpans zot. Me se enn kiksoz normal. San sa bann madam, san enn mama, ou pou exis, mo frer? San enn epouz, ou pou kapav fond enn fami? San sa avokat, be sa madam la, kisannla pou soufer pou li? San sa ansegnant, ou tifi dan parda kot li pou al aprann? Abe bann madam ena zot plas, zot pozision inportan dan lasosiete. Me erer ki boukou bann ser pe fer, ou pe vinn get mwa kan ou ledan fer mal, ou pe fer erer. Mo pa dantis mwa. Ou bizin get enn dantis. Kan ou ena problem legal, mo pa pou kapav met enn kostim nwar pou al lakour, pou al fight ou case, ou bizin get enn avoka. Me kan ou ena kiksoz dir, ou vinn get mwa. Parski sa se mo domenn. Me le problem, frer an islam, kan ou finn fer kilt de personalite, ki nou ena enn problem, enn maladi dan lespri boukou bann dimoun dan Moris, le kilt de personalite. Kan mo kont enn dimoun, mo fer li vinn profet. Mo fer li vinn infaib. Tou sa ki li dir bizin vre. Tou sa ki li dir, mo bizin ekoute. Li vinn mo model. Muhammad nepli mo model, sallallahu alayhi wa sallam. Li vinn mo model. Nou bizin arete ar sa. Kouma ou kapav, kouma kan ou dan problem, ou al get dantis, ou al get avoka? Me kifer azordi, ou pe pran kat, sink zom, ou pe fer zot vinn pran ou, diriz ou kot zot anvi. Ou pran kat, sink madam, ou fer zot diriz ou lavi, mo ser. Demin pou ariv twa koumsa, pou ariv twa koumsa mem. Tou sa ki to'nn koze lor to madam, lor to misie, lor to frer, demin sa vinn piblik. Ki to halat? Petet enn ena so fami lor so ledo, ena enn ta larzan. Be twa, to'nn marye dan enn gran fami. To'nn pran tou komeraz to misie, to'nn al vomi sa lor, avek bann dimoun ki pena etik. Fodre pena etik, parski enn dimoun ki profesionel dan counselling, li ena enn etik ki reglemant tou so bann kiksoz. Nou pa divilge nou klian so problem. Kan ou fer counselling, ou madam pa gagn drwa kone ki entel inn dir. Sa se profesionalism. Me taler pou ariv to tour. Kontan rakont, sannla la rakont ek zom, sannla la rakont ek madam. lerla mem ki nou pou ena enn dezintegrasion de la selil familial. Fer atansion. Nou onor, Lislam finn onor bann madam, nou pa gagn drwa dezonor madam. Nou donn sakenn so pozision dan lasosiete. Nou fer dwa pou sa bann avokat ki demin, nou, mo'nn viv sa lepok mwa. Kot la ti bizin avoka pou defann lakominote, Muslim Personal Law, ki imam ti kapav al lager lakour, ti bizin bann avoka. Nou ena nou bann solda, parmi madam, parmi misie. Dan lopital, nou bizin nou bann dokter, e nou bann madam osi ki medsin. Dan lakour, nou bizin nou bann avokat. Nou bizin nou bann ansegnan, ansegnant. Savedir nou pa pe rod zame a okenn moman denigre bann madam, oubien diminie zot drwa, oubien, vedir, eliminn zot depi lasosiete. Non, sosiete pa pou fonksione. Me selman, napa disturb enn sistem ki Allah finn met an plas. Kouma li vilin, kouma nou regle sa, frer? Kouma nou regle sa sitiasion? Li sinp. Bann zom pran zot responsabilite. Napa fer las. Napa get to lavantaz ki to pe gagne, kapav to enn gran somer. Al travay. Met dignite dan twa. Napa dir non, si mo pou koze ek mo madam la, li pou met mwa deor. Pa vinn las. Pran to responsabilite lakaz. Koze, ramenn to madam alord. Madam la osi parey. Kan to misie fote, ramenn li alord. Fodre pa ki nou toler lemal. Malediksion pou desann lor nou. Malediksion pou desann lor bann zom. Si zot les zot bann madam a la deriv, malediksion pou desann lor bann madam si zot les zot misie a la deriv. Nou bizin retourn ver Allah, ver lalwa Allah, ver lansegnman Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Al ver dimoun, ou dan problem. Pa zis isi, partou ena ser. Ou la, ou ena solision. Ou ena problem ek ou misie, de fwa par semenn, mo donn konsey isi. Pa zis mwa, ena Abdul Ghafour Johli donn konsey, ena Huda wan Nour donn konsey, ena Ashraf Janu ek so lekip Tawhid, partou ena. Kouma ou kapav vini, ou dir, non, mo pena, mo bizin galoup kouma dir enn dimoun ki inn atas so lizie, ou galoup partou, al rod, ou trap partou? Ena. Pou rezoud ou problem familial, ena. Pou rekonsilie ou avek ou misie, ena. Pou rapel ou misie alord, si li pe fer domine avek ou, ena. 24/7, ena. Parski Allah finn donn nou sa responsabilite, nou'nn sakrifie pou al aprann, pou ki nou vinn servi ou, mo ser. Nou pa pe demann ou larzan. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Nou pa le ni ou larzan, ni ou remersie nou. Se nou devwar. Tap nou laport. Tap laport bann dimoun ki pou donn ou bon konsey, ki pa pou bias. Ou al ek enn dimoun, frer. Frer an Islam e ser an Islam. Mwa, mo'nn kit kat madam, mo'nn marye kat kout, mo'nn kite. Bann zanfan inn fini al a la deriv. Ou inn vini, ou fek marye, ou'nn gagn problem ek ou madam. Me ki konsey mo pou donn ou? Eski mo apt pou donn konsey? Moral sa, li kler sa, ou pa pou kapav donn konsey, parski mo pa reflet sa konsey. Me avek ki ou pran konsey, ser? Ou bizin pran konsey din. Kisannla pou donn ou din? Fode ena din. Si enn madam pena din, enn zom pena din, zom la li pe expoz li an mayo lor Facebook. Li pou donn ou konsey din, li pou dir ou, bay, bizin met kouver awra. Limem li demini. Ser ki to pe al demann konsey, li avek rob desam lor Facebook. Li pou dir twa met jilbab. Li pa pou dir twa met jilbab. To pe rat ladres. Enn frer ki'nn donn so madam, inn kit kat madam, enn ser ki'nn kit kat zom. Kan to gagn problem, li pou dir twa reste, pran pasians. Li pou dir twa kite. Enn ser ki li pa kontan gagn zanfan, li pou dir twa ena kat, sink zanfan. Li pou dir twa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so shawq, tazawwaju al-walud al-wadud. Marye avek fer ena boukou zanfan. Li pou dir twa fer boukou zanfan. Li pa kontan ena zanfan, li. Garson la, zom la pa kontan, madam la pa kontan. Me kisannla to pran konsey? Hatibul Layl. Koumsi, dan Lenn, ou al kolekte dibwa aswar, ou kapav rat dibwa, ou pran enn kobra dan ou lame. Samem ki pe ariv twa. Samem ki pe ariv twa. Al konsey, al rod konsey avek selwi ki Allah inn deleg li, inn donn li sa kapasite. Si bizin pran konsey ek madam, pran konsey ek madam dan kiksoz ki konsern madam. Ena boukou bann ka koumsa ki nou bizin nou bann ser, lakominote. Sinon, frer an Islam, nou pou dan boukou, boukou problem. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala rezoud sa problem o pli vit. Me petet kelke advice dan sa deziem khoutba la, pou ki nou aret sa enn fwa pou tout, kot pa pou ena, pa kontign ena demagozi, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Nimero 1, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته." Nou tou responsab nou troupo. Enn zom, li ena lotorite lor enn madam. Lotorite ki Allah finn donn li, sa pa vedir ki madam pena lotorite. Dres to lespri, napa pran bout. To dir, "Gete, Islam pe kokin drwa madam." Non, madam ena so drwa dan so fason, misie ena so drwa dan so fason. Zom, pran zot responsabilite. Madam, pran to responsabilite, per Allah, nou pou al rakont, nou pou al rakit nou sa ki nou finn fer, sa ki nou finn koze kot Allah subhanahu wa ta'ala. Pa vinn rebel. To pou gagn trankilite si to obeir Allah, si to obeir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran kontak avek imam, avek Al-Huda, avek Abdul Ghafoor Johli, avek Ashraf Janoo, dan ninport ki problem familial, al get sa bann dimoun. Zot pa bann voler. Erer ena, tou dimoun fer erer. Kan enn dimoun, dizon, enn zour mo'nn fer erer, sa vedir 40 an ki mo pou roule ankor, sa vedir mo'nn gagn lakrwa rouz, fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou fer sa. Zame ziska zordi, zame mo'nn tann enn dimoun vinn lor mimbar, pe inport kisannla ki nou'nn site, ki nou pa'nn site, li vini akoz li'nn gagn lager ek enn dimoun, li tir pese so tifi, li tir pese so madam, li rakont an detay. Me kifer? Parski bann dimoun ki ena din, zot omwin ena enn prinsip. Alor retourn ver lobeisans, arete ek sa Facebook. Konsey akoz Allah mo donn momem, mo donn mo bann zanfan, mo donn mo madam, mo donn ou ser an Islam, frer an Islam, servi Facebook kan bizin servi Facebook. Napa perdi letan. Komie ibadat ena pou fer? Komie zikrullah ena pou fer? Lager depi gramatin. Ser, to'nn lager depi gramatin, komie salam to'nn anvway lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Dir mo ekout. Frer, to'nn lager lor Facebook, komie salam depi lematin to'nn anvway lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Shaytan inn kokin to letan. Ki'nn aport twa? To'nn reponn misie la. To'nn zour misie la. Twa frer ki, ekout twa, ki to'nn gagne, to'nn replik enn dimoun ki so lespri pa ar li la. Ki'nn gagne? Nou'nn perdan. Le zour de vandredi, ena Soura Kahf, ena salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, preparasion pou vinn Jumaa, perdi letan. To'nn resi okip to zanfan, mo ser. To'nn resi koz ek to misie avek enn trankilite, fer li enn sourir. To'nn resi koz ar li kom de amoure. To'nn resi, oubien to'nn perdi letan zis dan vey zafer dimoun, sannla ki pe dir, sannla ki pe dir. Ki to'nn fer? Ki to'nn fer lor Facebook? Demin, Allah inn met sa verse la pou mwa, pou twa. Wal asr. Serman Allah fer lor letan. Innal insana lafi khusr. Insan dan khasarat, pe fer defet. Illa alladhina amanu, exsepte bann ki ena iman, wa amilus salihat, e fer bann bon aksion, wa tawasaw bil haq, zot koopere dan laverite, wa tawasaw bis sabr, e zot pran pasians. Madam, gard ou loner. Mo ser, gard ou loner. Nou pa konn deryer dimoun ki ena. Nou pa ale dan profonder, ser. Akoz Allah, ekoute. Deryer tou dimoun, ki dimoun deryer li, ki lafors deryer li, ki agenda ena, sirtou lor bann group Facebook. Lemond pa roul osi sinp ki to pe panse, mo ser, mo frer. Parfwa, deryer enn dimoun, kot to trouv li avek enn lapo mouton, andan la ena enn loulou ki kontrole par Iblis. Nou pa konn agenda. La ena tansion politik. Nou pa kone kisannla pe tenir lafisel. Kisannla pe ris sannla, kisannla pe larg sannla, kisannla pe fer sannla koze. Pa vinn bann obze dan lame bann dimoun ki pe ris par isi, ris par laba, fer twa azite, fer lakominote disturb. Sorti twa lor Facebook akoz Allah. Kan to ena pou travay, travay. To drwa sa. Madam bizin travay. Madam bizin ena larzan. Madam bizin ena enn parol. Madam bizin ena enn parol dan so lakaz. Imam, so madam ramenn li alord. To osi ramenn to madam, ramenn to misie alord. Kifer problem? Me selman pa perdi letan. Pa perdi letan lor Facebook. Sorti twa lor sa Facebook. Unregister twa. Tir twa lor sa bann sit. Gard twa, المرأة عورة. Get kado ki Allah inn donn twa. To prezerve. To prezerve koumadir enn diaman. To pa expoze an piblik twa. Me selman to enn fors trankil. Parey kouma madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Twa, to panse, twa, ki bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam ti konn zis kwi manze, asiz lakaz? Zot ti bann gerye. Khawla radiyallahu anha ti enn gran, gran, vedir gerye. Kan ti mont seval, bann la ti krwar enn zom. Inn degiz li an zom. Konbat bann lennmi avek so sab, avek so lepe lor so seval. Pena problem. Me selman gard twa lwin, kasiet twa. To enn kado Allah ki'nn donn twa. Madam espesial dan lizie Lislam. Madam, samem labaz de nou sosiete. Enn mama, so valer plis ki enn papa. Enn fami ki ena trwa tifi, li donn li tarbiyat, garanti li gagn jannat. Get to valer kot Allah subhanahu wa ta'ala. Leritaz, to gagn plis ki enn zom, napa les dimoun donn twa move konsey. A tel pwin ki kouma nou kapav desann dan demagozi, ziska dimoun ki napa konn ni kouma taharat, ki kondision wazou, pe diskit konsernan masla din. Ser an Islam. To kapav mo ser, to kapav mo mama, to kapav mo fami. Alor, pa get mwa, to pa kontan mwa, get mo parol. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Bann ki'nn ekout labonn parol, pran sa ki bon dan sa ki mo finn dir. Me selman eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki devan twa? Non. Mo res touzour insan, kapav ena ki erer ki mo finn koze. Me selman pran kiksoz ki bon. E kiksoz pli inportan, mo ti kontan, mo bann ser, mo bann frer, res lwin avek Facebook, sof si ou ena kiksoz neseser pou fer lor Facebook. Lerla ou rantre, fer bismillah, zordi Jummah Mubarak. Enn zour Mubarak sa Jummah la. Alor donk, pran sa kouraz. Akoz Allah, al tir twa lor sa bann group, res twa dan to lakaz, travay pou to lamor, aprann to Koran, fer to ibadat, ed to misie, ed to madam, protez to bann zanfan, prepar twa pou al dan paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات.